serikali tani yetu chakile mwalimu abakotenga ladies first. Madam, karibu sana. Good morning. Good morning. Abakwa nidi abatakara libaito na buyamure mwensi. Samalieta ngoroku Madam Damakrin Kerubo Waro Koru Fashion Design Inche Internet Department ya Fashion Design and Cosmetology. Asante sana. Madam Damakrin Waro, karibu sana. Mwalimu Oreko, good morning. Abugakire. Asawa takara mwensi bwakire buya. Asa Marieta ngoroku Daniel Oreko. Koru Karoka Technical Training Institute. Department ya Building and Civil Engineering. Yes. Ninja Jodi. Alright. Wajumuli yetu banga kurukunga Madam Damakrin Waro Jodi Fashion and Design Department. Mwalimu Daniel Oreko kwa sababu ya Building and Civil Engineering. We're going to get Mr. Benjamin Kiraro Jodi asamangana ya Pride Science nachiko kwa naye baadaye kero tuko swansa miyende kuli tukuchakana bayiga babiru mwanchumuli gele bono mambimo robulio kurunga etuani tukusangana abalimu aigasi studio ne skuru kurunga kete kero kwa Technical Institute emambia bono andake batu tumanya mange igoro jo obokoreri bwiskuriga ya keroka ketuchaka keroka technical maitu mwanchumuli gele na legalia urachandike rengelinga ketuko nira eskuru ya keroka nkieke keroka ngintu keti tuchaki nge masemo andake madam tutabingo keroka ngintu kiki Umwancho motaregere riti atoberesere ngeke koruku Keroka Technical Training Institute korengana mna to kwa na Keroka Technical Training Institute. Keroka is na ya moye TVET institutions chi school chiri cha TVET chibe kire che serikali chigo train abana mangana ya gasi amagoko ona mona itwetore gasi amagoko ndo katabana ngo somtore of course into bwate bintu bya business lakini mona bibe kire koba gasi amagoko so onye kotegete komanya igoro ya mona ya Keroka Technical Keroka gasi ito to kora ni riyo go train chikosi ya wa cha amagoko totabana bantu atebire kosi ya fashion design kosi ya cosmetology yuntenenete ngende kosi ene na building electrical onya gotegete gosome kosi buneyu no ogochagalia Keroka Technical na ndi go tole situated ari Keroka karole Keroka town na bok ero koroka na buya guchike ngumbu na bantu akubona kinge ke likere ngumbu ali anta bata wu edinero Keroka Technical Training Institute nese skuru ya serikali tali ya private ya karesana ya jagete emiaka yetire abantu abange basomire kuruororo abara gotebi buya igoro ya skuru eyu kera nabongaite na kine resera Keroka Technical Training Institute. Alright, asante sana. Tukwenda mwalimu Oreko andake umaite skuru ya Keroka mutago bowling ine uyoganeti gochoro ne skuru yobo bundi na ndi bono ne ya muiskuru chirichira sorongoro iga ego train ya mangana au yamasema ko tukura hili skuru iga nkibwate tuchakire department yaga yamasemo turamanyanga nkikiri mu train Keroka na mono kurasi department ya civil engineering omotegereri Keroka Technical Training Institute ne skuru ebwate chikosi chinyinge toise wanzere ya building and civil engineering ige bwate sections land survey abna building and civil engineering ndo bwate plumbing ndo bwate building technology ndo bwate civil engineering tukatwara plumbing tukamautuara na masonry as civil engineering ndo bwate level 6 na bo montara boringa level 6 nereri level 6 ne diploma land survey into water level 5 and level 6 level 5 craft certificate level 6 diploma toka mautuara plumbing ndiko tobwate level 4 and level 5 level 4 natsan level 5 craft alafu masonry tobwate level 4 and 5 department hii tobwate electrical and electronic engineering tokatwara mechanical and automotive tukatwara fashion kuna madam atuelesera fashion and cosmetology tukatwara applied science tukatwara agriculture nechi course short courses ntobwate kemetinye tatu metinye sta igogoro Keroka Technical Training Institute course nechi nyinge chiro oraga digocha onyare gokora
Mwalimu Ureko Daniel kule si studio abaibuli bakuligeretia bange sana ubaragani kuleta bana siskuru ya Keroka Technical anamono acid body civil engineering ngani ti oirere iguru ichikosi chiga nibi samunyi bichikosi chiriko yananua nabo igwo mwibuli understanding ekeminyeke keruko na blumbing umwibuli yokoleto mwana blumbing ekinge to kick na adinkia ku expect keru mwana kolire skuru ansama ya blumbing umwibuli yokoleto mwana samangana si amangana electro automotive ekeninki ninki nando mwibuli akagireto mwana yago chokora na ndo maite semi chetivete no muntu monena bagucha kusoma Omotagarari tianga civil engineering yes senchembira civil engineering yes building civil engineering wakato tenga civil engineering monono go korega para karo wakolire na boko nyara go korega para to isego charan survey na mangana opi mambaremo toje building no kuagachi plumbing na mangana mache carpentry na mangana fittings karosi merangwa karosi dirisha alafu mechanical and automotive engineering automotive na mangana echigari mechanical yewate fabrications na welding is part of mechanical. Right, wachibulili yuno mwalimu Daniel Ureko nero kwa era magana yonsi anama kura siskuri ya Keroka Technical Training Institute ya Mambia bono kura si department ya Civil Engineering Department naye onye kubwate libaga kubwato kugania kwa igule ngagali skuru ya Keroka na boko nyana libaga uchikoba umubundi bwa mache obo umubundi okorosigali byuma bichigali obe umurubundi ugokora obe savea umuntu ligili magana ichindemero nebitu binde bingi ebyanyereko gakwerera kulinde Madam Damakiri nabo motegeli ya kuibulinga nchini bwato kukandigogo cha Keroka utaji tuteye mangana a version designer ine ngakiba nongo ikeskuru iga mubwate nchira umuntara abakirisimi kusuluga ntukomanya mangi zaidi alimutakwa na se studio ngakimukuba akubanyora ngayimugotoka na andi ngakia kubanyora yamaseyemo Keroka Technical Institute tuatara iga tukonya gukora nyawe marketing yaitu tugatangaza Kerote gete komanyora nigo gwaka ntobwate chinjira wao balto gatabana ntobwate chisimi bonda to chinjira ya raisi no gwake simi takero gwake simi kero mwari murega ari narira ebo nabo gwake ndi bwesi kora nyori nyone namba yane nabo ko ngakira lakini mona kera gwakire go chase registry department ko baraisi mono lakini to nyara ko twara bako ngubonde bwensi kora nyoro yo moito kero muntu nale niga tota kero muntu Keroka Technical niga itomete nyoro ndi bwensi muboli mwari bwensi nyono muntu akokore gasi ororo nabago kwerera ndakwerekese to bwate chinamba chesimi chita ngega ngo nyarande ko ngo basomera tore nambe ya registry asomo gwaka esimi gochi na naboko cha yebye ko monyene baka ase customer care to ko yoresera otoresera ko sikyo takete nande ngaite ne Keroka cha gali osoe kalia services oere serubu yenyo na yote na ki ekekere kina kodeki lakini bora nyoro tegete ko siketo sen fashion design ko ikagali nando nyoro bo bengere bya chenchi nando kalina na kiwata manyobo manyimana kurwa se ko siende so ngaite na Kerora gani na bogo cha baka gali customer care to kweresere no ko bogo documents cha onye ko bate certificate ya form 4 oje baka gali to nyirigere na to taka manyebe ngere bya mu mwanafunzi to ko kambi bya oto eresere boronge ngyo tegete ko chibosio matengora amanya tore your future to me ko manya na bora nyaro ko tabe ko sio te fashion design kumbe Keroka ligere future yao otegete nteke ngao Madam Damakiri nejodi amangana gosomo tindi mangana semilia ya mangana yugo sisa chinye nchene chintere na kitukuruka version design imetekinike gusige tindi sana Damakiri nge kuchanda bono nkieke mogo kora version design ya kinkieke ge kwena nwa state department na tabana nchente fashion design and cosmetology na chinga kichinde ngotenelande hospitality so nikonga iroka na department iko na super department o department iko na basic needs kali ase fashion design ese moya aye no cross anga che kereng'encho ngino mudana bakoboli obosoni
bwensipi ochakire koru chianga chabasacha chianga chabasubati oche uniform no tokosona ali chipagi ngorora abantu bugoti chipagi twasona ngosona tore chikata twasona kira chianga chakire ngenjo inyere korko bosoni na etobwate birenga wa korengana na amasomo agangana unabakanya wala tiwa call form 4 lakini no tege toche course tobwate nita courses na bone ga tobwate ko chakira level 3 ne ile level ya inse kabisa ate eternity at no lyo nyoto se form 4 D- lakini mbaro bali na bote ke toko gani lakini gento gete ke kagera tochiti ko nyara ko ikereke wango gete na bogocha toko e kosi gali twatira ko tie twaenda level 4 twanyoro monto lyo somete masomo akabama kake na bogocha ochakere ko nse na totira bakokole level 5 no monto lyo nyote D+ nyone D brain na togocha tomwe level 5 kokokora level 5 kwagenderera kwaso level 6 no mondo narora achakere level 6 yoka atego yo bwate C- ko chigoro esi ona mareta ya njitekero ko level 5 sasingine etokonya kwana sengenjo ye system mwenya ya jiteka chenje ya corcultivate lakini bono in real sense egente kingeli tokokana a certificate okayegune diploma korwa komanya kogendera arafu ejunsemo ya fashion design arafu cosmetology na ronto bwate ebikwange ebyo level 3 level 4 level 5 na level 6 na ndento bwate hairdressing no komina na ndento bwate beauty nelio korosigwa omobero go korwa abdokole massage orosigwa bosibwago sibigwo bosio kolerwa ebya magorago osibigwa magora tokona pedicure manicure yani korosigwa ebyara ororokane buya ine rensa emoye koruko ya cosmetology nate abantu bwate yende koruko hospitality and tourism enenda yego diri gore koros chindagera no koros chindagera ntobwate rabdogo kolega si hoteli ayega siago no go safu endagera na ndento bwate nsemo yende koruko production elio konyora na yokunyara koros chindagera chiri ole teketeko chikori ku hoteli okolega si eyu ayebona eno moros chindagera ole chef enyene okorosi endagera kwaerelia bande bayana na asabageni na ndento bwate ende koruko na accommodation catering accommodation kaitengo etamore gweteka mwara abantu bakocha gosana matanga gosebigeni kwarangerio monto nchonda oseli endagera baline nsemo ya catering somana naki nakyo osafu abageni abange ndagera kie korosi na kindagera korosi gwekerange kia osafu abageni abange gosokoro ensemo ya hoteli nayo ensemo elie chirumu chiri chokorara nayo gonya korosi bitana biribuya enyereka ensemo kuna catering and accommodation and what tourism chiko chenchi out tourism ne elio tegete okora nabo kunyara korosi chindagera chia kerero se ntebena chia western totebo sena bageni bacha basena ba Italian bakorosi Italian meals ine example se Chinese meals umate konyarosi ine rense moya tourism na kukarabisa bageni buya komena na ki eyu na bakora nega siraisi lakini otegereti to konyara kokora kasi eyu yo kukarabisha bageni abo bono gabu kero katekeniko ngosomi tore chinse mecho na nataka kosoe semo yende kuna electrical gari mistore kona kwano kwanera mechanical electrical nere bigwango awo kire cost okonyara gukwanera nigo gochakera ku level 4 level 5 level 6 na ndenjiro echinde chikuchakera level 3 na bare somebody bare ekigwango gense kabisa osegwegete karasi iti ogakolero twagochaki ngora gwatira ebigwango awo electrical ntobwate installation and ntobwate power bono genga kiyega ngo install bakatole chabo chi CCTV ntobwate ko install chi solar nebinto binde so nabongaite na ebi tiandara kwanire echo na ndenga kiende na ndentwere sere chinde right walimu Daniel Oreko anda kenkiora mentere ansigos chinde chichiri chiko ya ya mechanical nkina ndora eresere anda ke nki goshi tukuchakira ka gutaerera requirements chumuntu gochakero kanchiri chichika bwana Daniel Oreko omotegereri taracha ko kwanira yo tigamenta se kimada mwa kwanire igoro yo tonyora karuto tagete karoka ne bwate website na bogo tonyora na bogo igoro tonyoro any information ora gani na bogo nyanyora imanya go chabo no ekwa boriri asikosi cha chire asset department whatever building and civil engineering ne ko si nene ndana sana what sections chinyinge naenda se building and civil engineering ntobwate a course sokorokanga dual training dual training nereri dual training ndonye bwata se plumbing
ase okosome skuru tamu eyemo etamu kubwatia kwagenda industry egento kiri gwasomire skuru okagenda industry you apply kwabere industry tamu eyemo kwera ne skuru tamu eyemo egitago tebanga 50-50 as training kubwatikana nayo ntubwate a new system ya kire ku RPL recognition of prior learning ekosi eyo onde bwensa bakonyakora tebwati ekirimit sababu ya kirete tobwate buna kibundi kinyingi kire sigogaria bamanye te bakore gasi lakini mbakwa certificates nense yabone gabuna Kenya tokunyara kwa igwa kigasi nyo tuwa certificate bono motebategera rito kubatebinga kibundi bali muri isiko inju asekeroka technical training institute tokora assessment RPL igo che twa assess twa manyanga inga iyo manye tegasi tibi che twa rore yo aswa korire twa manyanga certificate kito togoko torigo cha kuikaransa kirasi gosoma igo tokorigererie kwa iwe certificate iyo na bego konya rochi contract ya serikali abuna se billion civil engineering tobwate courses kinyinge muna mata mwa kwandire ndobwate electrical electronics as RPL iko kata cross course jones tering and building and civil engineering yoga kere courses as mechanical nero as automotive nero as applied science nero iko bono abategereris bali moris kogaria mo tabwate certificates lakini mumanye tegasi certificates mugenderera kore gasisiko Madam Damaris umuntu narugwechanda sana igoro ye program ya recognition of prior learning because it is a new system serikali yabekire in place umuntu gali ugusona gusokwa gacha gusokorosi ndagira in fact ndababale kirengo ky'umuntu uriyo somete lakini kirago cha eskuru ase konyora certificate kwa recognized nkiyaga ni irigo cha nakyo nande bikango chinguru nganiga mbarabi abagonte go cha goswaso murubulio RPL so tiatwere saraka igo aba tagari baito baigweliete RPL incriminate RPL eminate na recognition of prior learning yani kubwata masomo ari wasomete kare tuwa igete kwa certificate lakini kwa somete eito kagendo sena somonto ogature inyo gasi okatwara obumanyi ndobwate chibundi chinyinge sana isiko gaiga totebe chinde chikote fashion design ose kwa ibole to maite komina okanda so montaga kwegeri komina naende no mungaini ole tali na tomanyeti no mungaini sana ole egende egasi yawo konya kora perfect lakini ento tabwati ne certificate one serikali ya ikirase ekori organize egende kikwa korete no manyete nabo bwate tukayago bwate tukanene workshop yanene nande atatoka koletera nyona abana gwatokorera industrial mentoring lakini tobwati certificate kose nabo gotaka kwa apply nyoene serikali osabe nyoene tenda kwate guntange certificate yawe gokora kina bono nyota yagenderera ngoeta balenge bakwa abantu students babasomya bateta abana bake babasomya chi ase chi industry kweta igera ayebono yobwate workshop ogendereta ne biasale ebi etokokora industry ase ngenjongo nyaroro egasi eno nyagendereta konyakora kwacha kwate bigu kokwe bana bayiga lazima tonyore kokolte kikobwate certificate ekworo kina no bwate egente keiga kome konyora nabo moro monto muya kabisa nabo gokore gasi yago kosino gokora se welding yo gasi yo gokora welding na usikire nyone tauni ega gokora nyone merango korosera kinto bwatiki to bwate certificate bono etoko apiria sabanta bali onyo to bwate certificate enege ntogocha kera kwa ikirese school to akoli civil to kokorera assessment tari matem to chikokokori no korigereri tabda toche ditangari to tana to kokorera counseling tumanye oro sinto yoko kuna portfolio otuoro kinaki nchengoro sinde chibichechi ngoro si kwa tuoro chibicha tuache workshop yago tuarigere to ta igo tuakorera assessment tuaro monto yeke maene ebinde bingo bikora tuakoboli maswali abere kera kora gento getegana kikao kor osetoka tabi na bosa singero na tebuke kore practically torana ki ekemaina na orosi tiebinde na okorosi tuonyole ekemaina na okobirosi koruga abo twatebana ki omonto yona isaine okoyegwe certificate ine ro getokoroka recognition of prior learning yani okodiko kana isia mangana ali wasomete kare tuanjere komanya ki ne ekemaina
no kimanyete na kiki toka kwa ndio kuna assessment alafu twa kwa course na course course Joseph anasema ya fashion design na kwa certificate kwa grade tu na kwa kazi yao kwa kwenda addressing na kwa kwenda building kwa kwenda survey kwa kwenda electrical kile course Joseph na tu achisemire na botoko kwa kolengana na tu aligerelie ke wana kieke maene ebinte no bwato bomanye asegente keiga injuri ngoma tegere enamba yesime eliara ikirekero kago seketi asinjira bene na alisumu kabwango nataka ko basomera enamba na nakira tanyora kerote to kwa karakata ke institute ko se kuli giruve olibeke posta ni ko beka box ite ni gere 440 40 to 20 account keroka ko so to akire namba yesimi 0726 588 558 eyo kero gwaka ogwikero mo secretary arafu ago connect gochia ase omo registry na ndi ntobwate koratake gutumia email address ntobwate info@kerokatekenico.ac.ke sa nasira ga bwakeigo andi tianye irolira sengenjo nasira info@kerokatekenico.ac.ke osokotoria senjeyo nabo konyora na botoko bae namba ye registrar nero koranyakere nero nabo konyanyora ngonyanyora ndakeigo naende tonyesome. Alright, uno mwenchu murigelinga yokurunga madam Damakirina nero gusagana intubono mambia eskuru kurunga Keroka Technical Training Institute girate birenga asenchera yabuye tokunyiruka kiti lakini ayo motegereli uganti gutwara omoyo bugusangana Keroka banyore ansinamba inoti isano libere ibre isano nemo isano na isatu isano na isatu isano na isatu 072658 558 ndabuko bakira isimi ligere nayo nyarakobo wikere bengalibyago aseskuru ya Keroka ya masemo mwalimu Daniel Oreko tukusangana trachi kugenda somo tumokomo ketonyore mwalimu Gaiga bwana Benjamin akera tukukwanira Keroka nkyura kwanirugurya amangana aliyakurukunga amatemwa there are colleges chinde chiko somya bana lakini bali kuba amatemwa nande amatemwa ino Keroka ngakiali examination programs omotegereri amatemu aseskuru yo Keroka ntobwate a system where enkoro ya NEC Kenya National Examination Council yes ya isira kwa yara lakini still ndo watawana kero mwana somire kama na diploma miaka 3 ngao kwa matemwa Kenya National Examination Council ntobwate a system where ya CBET ntobwate SIDAC ntobwate cycles 1 cycle 2 cycle 3 na buba motegeri yora aburi nga cycles nga gondo minute cycle 1 and cycle 2 ne require ko genda continuous lakini cycle 3 ya kire modular ne ri ogosome metinye tato wakora matemu na bora ga niko genda industry anse ko kare kazi ko rengere na ne meti na ndo anse so okore module ya mo kwa genda isiko Kwenye kutete kwa gendera na ende kwa ira na wakare module ende kwa ende isiko kwa ende industry that's modular eyo amatemu SIDAC Tibet SIDAC ne rekoru we examine na ya certificates ndo kwa short courses school ya Keroka Technical Training Institute to kwa certificate kwa school igo in short igo to kwa next certificates Tibet SIDAC na school ya Keroka. Alright, modularized program ane program nyinyi ya serikali na ndamuna kuchesa school cha TVET umbi na harutarani understand anye manyeke gima Madam Damaris Damakirin una amoske oreko aireire modularized program nki buatebu ya kucheso mwili nyereke ngobu yanani kato kwa na modularized program ganda chakira na kwa na igoro ya cycle 1 cycle 2 na nibo nto ikire modular
katonya ukwana psycho 1 mondo nyako ngingige kare kuru psycho 1 ngige kuru psycho 2 psycho 1 na psycho 2 yani kara bagendete na tokunya bikonya go change ku mateka tu change ti to tebe na bona for example ndanye beke senjire nyororo moroje bona ga KCP ya rueto ke na bona ndere ngodurgo kara KCP KCSE ngo era chire bona tukagende ndege kuruna curriculum based naitu CPA ona boy go bono na certificate na bantu barabemba nya understand na ke kana senjereria peski asiba ku understand eke to kunya go change curriculum yega banyora na tera haba buya kabisa banye change karu ku psycho 1 na ande kara ba change na ande banya kororo bonjo de bakanyero ka psycho ku psycho 2 na ande bana bare na ki ya gente ke ngra so na geta ke kabisa na ande bakanyabeka asenjire nyororo ekor ku modura bono nare njere yebekire mwana ko chaka kosoma kira kosoma modura totebe wacho sene diploma wacha ogo chakira inse kabisa watira masomo ngora karo monta akasomire ochakire diploma kawike kara asomire diploma ko chogoika matuko make go koboliku koma ekonyana ayengo asomete kintu kiarenge bantu bari ba atsani ba korete toma etiji subject injira bantu ba atsani ba korete wachira ye no mwalimu kera bantu matebe diploma ko chigoro abuna bwa bantu raisi ba kwenda banyoro na bwa bari mu batekniko kera kora ko achira asomiro bwari moiranire bono inero go chawasomia ababande koma ekonyoro monto oyo ta chakirete inse kabisa ta chakirete zero tama ite bintu bya psycho 1 ningi tama ite bintu ngendo kyo somi watsani ngendo kyo somi ku craft bono serikali ekarana kero monto goja rasima acha kire subject acha kire ku zero achakere kurusiro achakere anyane bintu byatsani azo matsani bamufu no monto yega boneke kaba go cha monsipie tokubeka abana monsipie class yake bali level 4 bali level 5 na bali level 6 to ababeka bachakera egento yeko kuna level 3 mwasa me bintu biri bya ngonya wenga mno kwa class 1 class 2 class 3 tari go chakera class 8 na nje bono mateno mongaini ndenga chakera igora kose na chite school kino manene ngaroka yangi class nyelioka rasimo manyana ki abana aba ba class 1 ngiba go soma boneka to soma monto lio level 6 ako chakere bintu bya level 3 asome ga bweta mwe yemo na ndasuke tamu yenda asome bya level 4 na ndasuke tamu yenda asome bya level 5 amago chigoswa boneka sikirikia ege ko level 6 ina rekoro ku psycho ne system wengi ya karoko nyerigereri ne system wengi ya na ande ekogera kero monto otwara chiskiri chisaine ninyolete na abantu mbaro na bona electrical tiaga twalire some diploma to kora practicals ebasi umetina installation yebinte biga ngwa bikorete kwacha kwaso migwere venga bona kero cho wikoma mata na abantu ba craft na boma kora installation bitu ngwa korete na kiki bona serikali yaro jembya okero monto soma kerere fo kwa manyangi into kiki yako somu kera aseto gotuma ine era bantu koroka modura na resa iko egendrete bona iga na matemwa gokora kero kere tam every time every semester after 3 months yoko soma terikento keko koira matuko mange onya eno yo level 4 wasome semester ya level 3 ko ikale 4 yao wa drop watiga ba level 5 bagosuka ochense moyende koko kora level 5 bagokora bali ba level 5 ba drop batiga ba level 6 bagendete kosome bintu bikonya kukina gochie level yende konya gotira gochigoro paka bacha wikere level ya mwelio adake ekero tutialitiga gwa sinyu semi ya modularized program bunu mwalimu Daniel Oreko anyara kubaga kuerera ninyarika no mwanafunzi osomire ezaki ntangani oku uratigiro ngende mwana kuirana bikange ntigibya because there is a way mwalimu Daniel nyebe kota banga nigere system wengi ya ebwato bwanshike umwanafunzi nanya kugenda ngora ka okoligas bikange ngene yubu ya dama green na bere gabona kwa resire no mwana funsi bunako kora kire certificate kire level no kora kire module iko na certificate na kiki to atabanya kwa soma level 3 utapewa certificate na kiki amatemwa ko koru kire level na bo kore level ya monyo lisa singino sene chibesa chako ba no yo level 6 chibesa chako bolera kwa some module ntangani kwa kodo level 4 oko kwa certificate ogende gasi na ndiko konyora na ndo cho ira nere kera no yo level 6 na ndo ogende reli so no nyare kwa tikere level ntangani certificate ngwa egore bono okwa ku certificate kolenga na gwakora erevo tali ya matema samatu akasomira nya gwatigere denjera igo bono kya ukielire eyega bono kya ongeri kwera na gwakorere fo yende buno gusuke yende igo ngonya kwa egore certificate buno gusuka kere erevo. Right, asante sana kwa kiliba kurunga keti yani Keroka Technical and Training Institute ago tebina eskure no irigali sumu chumo no Keroka nabo ko banyora gali yema seyemo Keroka kwa kira sesimi banyora sinamba 0726 5
08558 yani no 925 nemo isano na isatu naboko bakirisimi eligere nayo sangena barabwe masema suko ni kwa uniskuru ya Keroka Technical and Training Institute. Mwalimu Benjamin Kiraro no mwalimu kusomia guse Judy amangana Pride Science. Karibu sana sa studio. Thank you. Andake tutebinga bali tagu na ande tabia department ya unki udi. Biya mono moralia. Nchenkoro kwa Gisemba Kiraro Benjamin. Nje tamasoma sciences ya Keroka Technical Institute. Oma etekera abantu bako Gisemba Kiraro ko bono abantu bako connect no murandi Gisemba bono na handi boni bakuguminga Gisemba no murandi ngakibona anda atuka you are right. Biya mono wakwanire tindiko tamakuru asekyo na ende no mobisho bunde. Na ndi kine kiagere Keroka yatwarira bana. Katuliriye microphone yiriye yogira lisoke bya uneka nisukurakora. Yes. Kine kiagere Keroka yatwarira bana bange gekwera senko genda korandia nongonya gutangasa school. Igobono umuraria tuli no kobori okuwa bori no kuya. Na bondo murandia na ndi na bondo trainer ya Keroka. Na ndi gongo ligeriria mangana yi science bunago korwa asikeroka. Buna baminto bakwanire Keroka ye iganto bwate chikosi chire chingiya sana ase applied science tobwate ekosiekurukunga science lab technician. Oh yes. Eye tokonye koras chire boibere level 5 and level 6. Unlike other courses buna baminto bakwanire intoliko ira bana ba arts Ntoliko ira level 4. We don't have level 4 in our courses. Batogo chakira level 5 and level 6. That is certificate and diploma. Ainaro togo korali Keroka na ndi twakora amangana kuruku analytical chemistry. Dimanyitio moralia una analytical chemistry kuruku kegusi. Ebu yara kindende na amangana akogenda nature laboratory. Ekosi ye irengiya egekogera abana funsi bonsi bakolire ekosi ye. I want to testify ngamba bwatase bali egekogera mwana ukolire nakwa in every module asokire nabakogenda se factory nabakogenda se school nabakogenda se kinyagitali private hospitals there are many, so there are outlet chire chinyinge sana ase ekosi ye ya applied sciences. Applied sciences nabonda atebe ngasi Keroka ngo struggle tole gutwara abana egekogere gutaka omwana obwate D+ o manyago join the entry behavior or C-, unlike other courses yokonyoranga omwana obwate no E unabone ya madam my colleague nabokonyora abana no mbali babwate E ngwanchiro bali banyora baso bakora air dressing amangana munayo na inda abana baito abange se society obangainire onsaligo ngaki nga science sichire chinko bono konyora abana bagocha kwanyora omwana atagitena kero kende ntagetenkole no plumbing for example in our department of building was omwana otaka ogenda se amangana hospitality aikwa yendagera lakini Nyasaye obeire omwegenwa ngekosi bado it exist and ne watabana bahe, but even then no mwana ogenda those other courses no yo itokera okali lakini nari gukwanira se department yiga na ndente bya bategereri baitunga department ye buna madam minta kwanire omwana okorire certificate igaisa ino okora gintu kiki okogenda nyore mirimo chinka chitu munoro chawe buri abange amaene okwenyara nkororo okorogoke omwana okenyore iregentu kiaye nabokonyoranga bono nabararete besirie akanire ne na ndogo support kuna mangana capitation ogo support kuna mangana ya CTF ne chipasa rich account mwana yosomire bambyo berekende asense ite akenya nabotubwate okuganinga abantu baito bamanye chikosi echi na indebu na baminto baikagoteba igali esukuru ntubwate department kurukunga career and guidance omwana monto gachire ntoli komo gasanga gwikande kosigete igakwere chikosi tubwate erebweka otware desire patigatorare strong linga omwana oyo gose gabwate C plane anda ataita akole kosigete
you can imagine that gukwana nabo tokomotomera our career master na our people that are in administration under the registry bamo guide twanyoranga. We have done some balancing basi chikosi chichonsi buna chintek chigocha cha May, September na January. Ige school yaitu is well balanced and we take care of everybody. Na watutageta abana across the board. Buna bono iga ntubwate program abana baitekero bakonsomire bakolire ngotakatole mbago tigugo. Mwalimu otanagendagago omo muske gisemba kwanira mwana intex gekora watu wako ni intex keroka unu school intex yuno gechikwenda program ya intex ngichikwenda nabona chibeka when and the way otobwate intake ya January tobwate ya May na September. We have got 3 intakes and abana bukero bachire buna baminto baeresire. We have tobwate a program erenga ekero basoire na madam eresa igo bago somigu igento tokorokanga block teaching onyo mwana ocha atate gokora for example level 6 analytical chemistry taligo chakere level 6 area igo tokomo chakere level 5 together na bana bali ba level 5 wekero bago tigara oliogenderera go level 6 because we want to target to tware wholesome training. Omonta korukeroka omanyete really every pesk and every climax yekosi endeos. Yes. Wachimulilinga gisemba Benjamin Keraro no mwalimu wa school ya Keroka na ndo mutilia se department ya applied sciences na rugusangana itubona mambia kero tulina barabuga madam Damakri na boyigo Mr. Daniel Reko andake mwalimu Damakri tuko kwanira amangana government scholarship government scholarship skuru ino andakuma abayuli boni koma teno mwalimu akwa na ibinte birebibe ngo balimu abayuli nkuya gibale abande bakuyageli lise limo babwati besa skuru. How is Keroka supported ne serikali ya samangana government scholarship? Gante bena serikali ngo support yera abana baito litangani jagerem na help abana kera kwachire skuru gari ngwa praye ole help ngochere mata bande ba maitene university yoka na ero ko help. Yes. TVET institutions mwana ko wa help na nde to wanja mona kera mwana wa praye help achiba ke skuru ndobwate abantu tobege tororo bakonyara kwa assist omwana to sakwenda ase saipaga ali bwa praye atatoma itigento wa praye chibese chao chatutukana toma idina na kyogo chibeka buya so elpungo ngwakana tole na capitation ye gwakaneru na benka buneli university ekyagera ngmo igwete na yachite ini pants na kolengano na wichulia mangana ago na kweresera na kiya nje tundobwati njose ne ovaninde mbwa ende toto ovani ende pasho ovani koseitu ke wango kyane ntorikwenyara seito torabataka banganaiga kolengana mangono kweresera na lyo kwe pant koje chipandi kogenda na university na abali na university chiri chikwena na chipandi chiri nabona Keroka technical chipandi chiri TVET institutions serikali yajite karenganie bintu byonsi tijiti ko consider na university yoke kurwe pandi yeye ke goikage gate ko bae chiga yajite kabeka bona kolengana mne information yawo kwaru na ero kobe kwe pandi eyu na bona nyayo kwabe kwe pandi waka na 5000 chiko mwaka kose kwabe kwe pandi waka no 17000 kolengana mne pandi kwabe ko ga serikali ngonyarereke go support na chi constituency yeto maitena yo kweru kwa itoma kero wachire Keroka technical las mora egwe admission number yes school we yiga ekorokia no mwanafunzi yo Keroka technical omaye wa prae eita CDF ye constituency neroro na neroro ye ward na ero tachiti konyeligi to konyegwe kiagera kwatana kyayo isanegete asmogende bwa prae onyore kwa iru bana ngo egutore chinyinge chiko chi ward Jones pingo totomera chire chibesa chi constituency cha totomera chibesa na yengaite nyone chi county nchirororo asibali ba wa prae. Alright, walimu gisemba ekero tukuligilia magana akurukunga abanafunzi une college umwibuli nakani komanya mange sana iguru accommodation inuna Keroka mwanafunzi naro kurumo mpasa ukuruchi samu chiafa gusi lakini chi samu chia gusi south mugrango ngakiago survive Keroka. Do you have accommodations and what is the program chino Keroka?
ya muno muraria siri swali elyo ande twarari boligwe abana baito keroka ntubwate boarding section. Yes. Boarding ye kwa commanded to abana close to 800 abakobera ime especially those who are coming for the first time bali bagocha litangani abana abwe karo basoire barure korware nabatogutaka bagendera kwa baroro nechibesa bakuru nechinkeigo as a boarding section. Bali batali konyora libaga as boarding section the locality environment ya Keroka nebwate chi nyomba abantu bagachete gari bakweligeria bamenyororo bache skuru baso asiri guri elike abande mbaro bagocha bakwanira buna bono musio ito omo principal bwana de Benisto Bobe Maronga ngokwanali nabayibuli sana ngokwanali nabantu bagwinteract nabantu actually kubakwanira igoro yeskuru nabuna muna madam ateba Keroka ntubwatinga montonaro tari gukora marketing nonya tubwate that department it is a collective responsibility all of us esoko nyoro mwana munanje bono nkoira bakabana bana babana ba minto kenyoro gyaito and naroriro reko gukora the same principle letera abantu abangi sana registrar yaito kolira mangane gasingi yasa ikutokwa na mangana accommodation is well catered for. It is well catered for ase bali willing nkonyoro ngambale batali willing komenya in the school we don't have to tie them abatoko bali bagana ki ligia so komenya lakini attend classes as wanted. All right, madam, you are a lady. We know musubati. You see, amangana kurunga security is very fundamental as amangana education. Keroka, muibuli naro gotomo mwana we mwenyeroka kuruchinsa musenyi ukambani. How is security, Keroka? Again, tarataka kwera saraka was security. Abagusi n'abantu abaya ande nabotoko batangasera bonse naki itu abagusi n'abantu abaya igari asikeroka e community yeito gari nigera abantu getabaya banjete school eri nande bara nyoe bara bagotete school nyoe ne abantu abaito totebera ndi roads bari babete chinyomba gari babegete security ngiya singe njoba maite naki omwana bw'omuntu kerachire gosoma nabanga buno omwana ogo tali nasengeje kwa mobeka gaiga nabono yubono no monya biasara ocha yosenge njangoli enyomba niga alendete community eri na abantu bose bamenye toronto bwata abantu chikabira John speech ya Kenya bare gari bagosoma gari abande mbaruete kurbo kambe yiwate abande bakaruboruya nande nabome bakombate chinyomba isiko mbaronto bwata of course accommodation na egwaka no 3000 ata ase skurume lakini abande mbaro baku prefer komenya isiko sengenje kero komenya skurume ni gokoragera ase cafeteria kwa gore ndagera ororo umuntu nde naro tagete na kanganje na enda nyiroseli ndagera yane tiandige nyomba isiko gari na bachi nyomba jiro e community na rosti nyomba around the school na ande chingiya na ande chibwata amaje chibwa accommodation yingi ya kapse very clean na ande rendete ebwata very secure gera ine responsibility nyone yo ya community ne school ko make sure na sabana baito amenyete asayinale very secure ndora nyara complain ende yonsi ndora igumondo ndenaro chiro ita abana baito ndora igonde naro gocho oletekende kyagera nabo ngotabana na community yeito nabantu baroro nabaya sana na nabantu banjite school yeito Mchumulili gweta si namba ya studio 0741583878 na nsemili endere 0726447367 yani enotisa ibire isano nemo inye isano nemo isano ibire isato enotisa ibire inye yemo isano na isano ibire isano nabukwa na intuga abono mambia ukwane nabalimu abayiga bakeroka andake nkikiliura gani kumanya asibire ngebiga bichisemi gatokwa na isemi cyobo bundi kurase skuru yobo bundi ya Keroka tekniko andake kyura gani kuba boli andake libuli lya goli rura tuale mambia bono tuiroka gutoboli yakwera no baliga kwene kinga bana agisemba madam dama clean nabo Mr. Ureko gukwirira bana mbuli yago asenchira ya bene nabo mugutulikira ujumbe nabo kulikasi gatono gina mbe yuna koire abo igo asenso muri mtandao gatembe television ensabili ya Facebook nabo kutulika EMS muri getu sangamo ingambe iga yabono mambia na Keroka tekniko nducha bangi sana basore kulikaga iga Alfred amuchama kubulinga ire mbabu tabangana driving school inili swali yako bulinga ine nkwigili baramangana yobogendi Alfred muchama libuli alikiriga Cynthia Kirubo muri
Muriango kurachisa mo chia keroka kwa tesu ni tunya chete sana nandi bagenderere busyo edu no mwenga watching live. Asante sana. Naitwa Melvin Onyancha keroka technical amangana version design wangu gyogo cha requirement nchirichechiga na bakubuliga bora mambia ndo chabange sana bagota watching live and listening kero chikinya go chantrabo lisimibiri sato bona mambia kuira na semuri mura changamukira maswali ya buliwe driving school yaba nayo mitumuralia driving school ntubwate ase keroka technical actually gere one of the short courses chiriye oyo mitoreka kwana. And I think we have trained a capacity of almost 1,500 students who are capable. Igo ogocha bateba oyo tagete go train na bagocha bake college anyore libaga. Na bako genda se website yeto anyore libaga. Na bago akesimi abe guided. Amangana yonsi ngokole kare keroka. Igo turatebe nga oyobo oliko Rwandonsi ntumoganitia ikekeroka ose ase chinchere chitwa moire anyore libaga asoe ase ogosomiwa bunakorundiga andake tukwira nasema Damakirina mangana version design ikige wikyo mwanafunzi ukikiki requirements nataka kuelezea ya requirements ya fashion chibabulire lakini ngo tuale deep brain and deep plus kochigore goto tabe deep brain kochigore in deep plus deep brain and deep plus koso level 4 ngwa kolte form 4 minus gose okanyora D minus kere deep brain twanyebekire as level 5 gose okanyora wango kerigense kapso tokoroka na level 3 mbali bataga igete class form 4 bali batagete form 4 balinge class 8 kapuna batoko soi ne questions pia ichiko kata cross ndete ye change tina una kose building ke grade kya bongo change kere bionsi bie biko kata cross onyo wacha level 3 bongo gete class 8 osoka ku form 4 pi to bwati certificate yeyo for D plus and D brain you level 5 that is a certificate. Level 6 go chigoro ponsi pi diploma across chikos chonsi chibwate ke wango kerenga ine igo montanya gota ina kero gocha fashion design koseire inferior bona iyo koire ke wange ke kweta ni olionsi chikos chonsi chirenganetie ke wango na kiekyo. Alright, asante kigimu mwenchubuli lino mwategele libero mambiando chabantabangisa daga baide narole kubuli gaiga nare gaiga Marvin Morris narole kubuli riswali gaiga akubuli nga ine kusi ya fashion design nabasacha buko bao kwa kusina abasumati akubuli abasacha ngo korabali nabakubuli kulinde nabondaga ninga tubulisi mibirisa to badaye twanyora alibuli lyo mwategele lyo mambiabono asinchira ya Bene Kigma getemba halo Bwakire bia karibu sana kili kama nyonga nyomba na yale kuile pesa nyingi sasa nile baba watu nyomba ama inomuta mwana wote mwana kuja wote amenye ngole ginga. Asante sana liboli lya goli tangani kero kwa nyonga kuegerale ese amoi botene ya bote katali apa yenga kingana na kya kuegere mutuni rato mutini kita nkolenge libuli lya yeli tangani imwali era lya kabiro buliri nga ekoseli ya mangana gathering inga kikwiringa kagengani libuli abuliri nkolege na muguchikulira ni libadaye yali kense asinchi Bene Kigma twabulibiri satobono mambia ujolenga ulina bulinga ekosi ya version design abasacha gokora bali nuyubuliri nga ekoseli ya amangana yokrosindaga ikakinga ninga ki ekoira akone kinga ndaka mutokolire ekosi yu asinchira ya Bene Kigma ekanko bulina bayabo moncho legere
Motegereli 0741583878 0726447367 akusanga tukiga studio ile usangena ba ubisaba igakuru skulu ya keti usekera technical and training institute. Twende masemo mwalimu Gisemba. Ningaliko ire nili swali eliyo mintatu olire asama ngana iyo yen ya catering actually igatokonyaruka oyo aba tigangerere igoro yekosi yonsi egekogera italiero yokere ase kosi tokoroka hospitality and tourism ntobwate kosi korokunga food production ekoba obad at level 4 ntobwate food production at level 5 ntobwate food production at level 6 and ntobwate food and beverages also in level 5 because echina kwanire eyentanga nige koiro mwaka oyomo eyende ekonyibwatia igekoira emyaka ebere eyende korunse igekoira emyaka 3 ne eyende nateba yomo elio igekoira emyaka ebere aso gutrain bukeroka elio onyare ko we certificate yao ogende okole mirimo ase public oyo minto bodi riswali ligiya igoro ya hospitality and accommodation igekoira 2 years food and beverage and sales services igekoira 2 years twara housekeeping and accommodation ekoira 2 years. Those are the courses we have in that department na nabotogo chirugo very friendly. Uchande kiringa erno musacha gose na iguleta moving na biranya kare musacha gose no muswati okubole ri musacha oye ine abasacha ngo kwa fashion design tiancha ke kotebana ki chikos chonsi rero chiko kata cross wona ke tokurigere nyona ase market isiko gaiga abasacha bange na bobago sona ngayarweta akamanya gosona lendo nyetachite gukora fashion design abasacha na bago kora fashion design nyonye kare yamanye kanete yaringe kosi abaswati abange maite bakonyarana nere kosi anyororo batamana building yakonyara baswati batamire ku building batamakuru electrical para fashion bara munere nyororo nera bago tamagocha nakiki yangoro kosi abaswati abange na this wali elimo neri agaje naki abasacha ngokora bare addressing tari fashion addressing na kingo mina bare inero yakabeire mochando manene abasacha abange na bago kora tailoring na bago kora dressmaking inega simono kwa sarande dere idita na basacha abange asemanye tense mo bago chibakumi na te kwend dressing tero ngolgere limora bamuraba esiko gaiga nabo bakomina na batete ke bamuraba komina threads bia na ke otete komino dress ata no ta mo subati ta ko chiros bia bamura na bamate ko chiros threads bia amura na bure raba ko kora beauty oite na ne street jabo songo ga bantu babegete chi asa beauty ko koleru na basawa chamona ba kora esema ya beauty iga baswati ababaroseri chinchara bangiga na basaba muraba baroseti so lendo mwanjubuli linya ko musacha na ko bwatomo yiboko na fashion design beauty ekwinga ikusi bado ni gebwa te abantu bonsi bago kororo Getembe. Hello, good morning. Hello Getembe, good morning. Hello sir. Yes, bwakirya Network yako yabire ya letu buturubanu ntoko nyara kuigwana Getembe. Hello. Yes. Hello Getembe. Yes, karibu. Zaligo. Nabaka ugeniambia mole. Mbiamono. Na utakubali kusulia ngana ki. Jebona for example ningi weretega ati ageta linginga mwana yani metoke kwa ati utiri kwa parwa. Neta kwa kuyo ngicho kwa ala cha sabla kwa ngwa certificate. Ita timi yake yebere. Neja ngala ni keso pikata bindo bere majete practically. Lakini ta certificate ningi adabu siwe konya. Alright. Mambele myake basaba ko ngeti maiga. Asante libuli ya kunkuira ndiluliga igabya kigama no bali gaiga nande by the way libuli ga Daniel record ali kwanira ngolingi mwira ni ojobona agotwire ngesama ngana RPL agotebanga ko sindagira bona gatia nyole certificate tigangira ne libuli elyo moralia mintombi yabo oliri na maeneo yo mintore ko na kwandalinga nili eserikali yaito yanyondere ng'abantu abange nigo bamanyete bintu agotoligereria muno yibono
igago champa ke school ntobwate department ekorokwa RBL department recognize Brian omonto oli obundise twebintu manya lakini ata ikaranzi tie kelasi eserikali yanyolire nga ekene abantu aba are very resourceful in our society baisa kwa certificate neba kwa nyamono nonyina so kwenyole iko jibuna abolia na wakonyole certificate natali erebweka na abande oyiga aboliri amangana ye chindagera abantu mbarororo bakoleta mangana buna building umuntu amate kwa gache nyumba kabisa lakini ndabwate certificate aichekeroka abakonyole certificate omonto omanyeto obosoni obomadamu mintateba kale noroche omonto oyo mintorali abana bareko nonye noyo omanyete gosa omuoro kyobe bundi lakini oli omuoro kitabu ati encherara mu certificate bona abantu abwekero baachire naenda atuoroke portfolio of evidence muna madamu ateba prove beyond doubt ngekene egenteke nake manyete ntotake tororo gosona ntotake ebicha yaye gose video asaga kolega asiena abantu abande ntobwate experts in various departments muna bono incho monto o applied tinkoligere monto buya o fashion and design will expect to aro monto muna madam the marketing and the people bago koranere baligere liyo yinga ekene na qualify and we have done that abantu abange banyolire certificate ekenda atebo muna linkelinga tigo yache mpaka college na bago konyeka Alright, asante sana sinchindo chege kusiki bantabange sana sensibuli ukurasa kitabu yen Facebook bagutulili gabo no mambe kwa watching live sinchu kubwatu murubuliga Zabrun Areba kura Kisumu ndogo agote Kisumu ndogo Langas yuna ya Keroka anasema show iko kali na andi Keroka tunaipenda sana ndio bono mambia MC Sami msanii kurwa Eronge Tangarara well presented ikiwa Nyamatoki boda boda stage ni kundani anasema eko Keroka pamoja ya kurunga nere ikirabauti Samuel kurwa Danis Embassy imeyomorobuli nilisasiria ili kunulisu banyaboke na bana Duncan na Bernard wakutoka chiso mchichi ya Nairobi agota pamoja Ucharu Williams kurwa Sensi Kisi anasema locked in Mageto Josephata kurwa Erodere kichichi cha Lancaster pamoja anasema pamoja PK Fresha kurwa Bonchali Riana ya Magireti Gado Mikoirere good morning kurwa Bomokurabu Nyakera anasema yuko locked ndani Dennis Evangeline Sagero watching live kurwa Nyamira County Mawawa Kejerea kundani Robert Nyega Chinderue Bomba no ali miyomoro kuri manga isaba no yokunerenga ndochega babo Muravero kurwa chisa mochia tabakano inde miyomoro yago taba tuko ndani agote akina Ermelda Kombona omongina mochechi umwamba amachiko kurwa account ya Magenche igatia banda bange kina Kevasona ono alime yokurunerenga Trisa Mboka Trisa kurwa Madhara Noti Nairobi pamoja na bange kina Rijara Ayoto kurwa Amalindi wako ndani bono mwalimu Damakrina kitu kukwanira iguro ya Keroka keti sometimes abana
mangana iyo kurwa asa mangana a teaching in high school ingende technical igona aboreti unchore keroka na Kisii National Polytechnic. Yes. Lakini igana achore tekeroka ase nginju konye na igure chinkuma chiai naenda maene muna na chieto tali nkuma chiabo limo chiaringi twagenderere konye kora enyangongo asa mangana yimi chese nyingi tunabona drama ni tutwathanga naende gochikwa inyoiri tali mangana ya okatogo kora tole bakarishaji abana baito golika bale chi research paper abana baito ngo present bale bintu tokoroka chi robotics ngokora bale amangana tokoroka experts nande te ba compete buya sana barwanire n'abana bande abatokora tokoba number 1 musuko twa number 2 and twa proceed to nationals bintu binde buna bono keroka ya koliri buya actually otobwate gekombe asa manganayo natalia kemo igorende omoiborio ito ole andonsi ase chingongo cha Gusii na isiko ya Gusii ase getembetibireke gotwa gusaba somo yomuya oichote mekeroka togotwara owitia konde egekogera no tole tukuganyererete tomanye ngaki amaene talent yago niriri bokora toro maito moraria no nyinoki bokora toro mucheso boki bokora tole rugby mucheso toyo keroka otari gokorekana naende kera abana baito asinge nje tobwate passionable bantu babwate passion ya sports na bokora bagutrain bagutweru na bokora maambia bali bakoria mangana athletics no bali na abana ko make sure nga they bakorire amasoesi ya isaine eliekero bagochikokora chimbero chiri kwamera nabande mbanyara koba bakorosa gose bakobweru njera gose bagotigera njera ta ikina kigento gyakonyire college ito yakeroka kogenda ari na kumanyikana muna bono nge ogenda guchimata nesati bune yembegete gose tisati bonkora abana bakundigereria karonde siaya Kisumu bakunyotena keroka barambari kuri kwana keroka ukonga kiroka na yani asingincho yo buya singincho GBT jirito bwate asamangana yemichezo asante sana mwencho mulilinga unyolenga onyamboro tonyora sempe ukigima tunasomura buli tuani yagetembeza ya kane kigima bono mambia tugusanga nere mwalimu Madam Damakrina mwalimu Gisembana bwigo mwalimu Oreko Daniela ubakuru asiskuru ya keti usekero katekero institute ubakuru libwiskuru igana butugulike libono mambia sinchira bene kigima sodakta nayo mwenyene na butulikira ujumbe gusokwa nena into AMA seyemo ekerengeli kyago nkirikeki gando chika tuligeti kokora Madam Damakrina machine wa equipment wise baite omuibuli koiro mwanafunzi school wikamanya nga escure mbali na mangana school fees nibwate kira guchikutumia na lero na mwati yako tebe tubwata mangana kuru sipet amangana practical chiko bachinyinge keroka juma shiringa kichira mangana equipments tianyere sere igoro ya equipments cha keroka tali institution yinge keroka taliboni go chaka keroka ni institution ya chagete miaka yetire menge ya iru chi equipments chinyinge kere department ere were equipped abalimu ebwata abalimu ange bonegange 200 trainers equipments echirorora abantu abange beteira amagoko yechi equipment yecho nyonyene ke to ikamangana sipeti omate sipeti ere fully practical keroka ego koribu ya asingenjo equipments ebwate chiseine twairwe chinde twairu na siaikan seikan nengeli twabete sponsored na bono building ne ire je cha saikan to mechanical to electrical na chi department chichinde chire supported chibwate equipments chire chinyinge sana igo to bagweta masingenjo keroka you will never regret ne ko skuru ya chagete kale na umarali natakongeli bagasi nini chikosi nchirororo tutaranyara to gokwanira of course twalenga chodi ya fashion ya building ne chikosi madara wanzo kechicho kachira keroka ni institution ya nene ebwate chikosi nyinge mono nataka tabe kosi ya monto bwate na agriculture and environmental studies ngoko litole nande niko tokoria asi level chance tuacha level 4 level 5 na level 6 ntu abaere sarakare na umuntu akanya kubolie period bado umuntu akanya kubolie ale period yechi course yechi
level 4 bone gasi sipet okosoma chitamu bere choke school netamu yendo ende industrial mentorship nilio kogenda isiko ase gasi yego koru origereri orore na kie gasi yego koru so monto ne bwensi ogocha level 4 niga kosoma chitamu bere choke school arafu yende tamu yende kobwati and industrial mentorship igere chitamu isato aywe certificate koko soma level 5 okosoma chitamu inye tamu yende ya gatano on the industrial mentorship koko ika level 6 kara kwa rule industrial mentorship sasa ya level 5 okogenda level 6 yo mente chitamu chinde ibere na ndogenda industrial mentorship yende so dabo kunya kwati period ye yu chikosi chon speech rengante bona kolengana na modular program coste yebwate chinyinge gwetanye yende level 4 na tabire chitamu ibere na industrial mentorship level 5 chitamu inye na industrial mentorship kokoru level 5 kokoru industrial mentorship ya level 5 okocho omente chitamu chinde ibere na industrial mentorship so mundu tanya kuboli na kine kibone ko siende kapata matuka mange ko siende kapata matuka make John speaker ko ngo kwa na level 4 ngo kwa na level 5 ngo kwa na level 6 ngo kwa manyira matuka yuna na kiyo calculate matuka rengo ko bera se school eko siende tutara kwanira twakwanira applied science department mwari monyera saire buya yitinde itikonya ko irolera mono building and civil engineering mistore ko nanye kwanira buya mono eko siende tutara inyora ko bera sera ntobwate business and entrepreneur studies department eko diri ne chikosi cha businesses for example ntobwate business management togatwara supply chain management togatwara human resource management office administration accounts technician and office administration so muntu nabara tuwale so ki kwani gabunta keniko yoka mo train mo bwate bintu bya businesses lakini ataka ko bietera igo na ebi byonsi na chirefo na chichiri chonsi ntivet sida kibona gasenga kiyeiga ndoto itiko tamona ngwire tora abana ba okara matemu anek neki ya siegetu bone gegento kerorore ekutivet sida nere gokoria matemu na ndetole ini modura ndori psycho 1 na psycho 2 tojo na kinambe ke psycho 1 ndo aruete gabu saituko modura program department yendo tara kwanere kuna computing and informatics is my library studies into bwate records and archives management and records and archives management kara we gugento ko kwen anything ko ku management ya level 6 toto ko siende ko electrical and electronics tuanyere siden tuanye kwanira igoro so nere to bwate electrical installation electrical operation and electrical engineering power option level 6 ndobwate ko siende ko fashion design and cosmetology tuanye kwanire sana sengenje no inde jodi ya fashion design and cosmetics ina bere serabuya ngige muntu na bara konya tara igwete dabda konya tara so cosmetics na mangana hair dressing and beauty nere ko cosmetics na fashion design na mangana yoko sona changa kawaida ntota twakwanire ko sie ko hospitality and tourism department twata mangana food production food and beverage and service production twakwanira catering and accommodation housekeeping and accommodation ne chinde chonsi etokuru same levels 4 5 and 6 eko siende totara kwanera eko ko deeper studies ne ko siende ko dina mangana a social works and community development etonye bwate level 5 na level 6 ndobwate ko siende ko mechanical and automotive engineering ichine chikosi bere chibwata chi department ibere amo automotive na mangana yo koros chigari mechanical na mangana yo gotoka industry koros ebinto equipments kora bantu ba koros chisukuru baros nyone bisire baros yobo ebinto bitoko bungera inere sema ya mechanics arafu sema ya automotive na bantu ba godiri na mangana yo koros chigari awao automotive ndobwate mechanical engineering production mechanical engineering pia production level 6 automotive ndobwate arts and level U level 4 ndobwate level 5 na ndobwate level 6 arafu na ndobwate welding yoko sambere yo korosie merangu yoko korosie byangana ye bintu byenchi chuma iga ntochibwate arafu
tome gukora chirito koroka short courses chiepia ne chinyinge chire ndobwate computer na bako choy ku computer packages ndobwate automotive and mechanical kwegeri ku grade 3 iyo amate mwayo chigokorwa ya nita ndobwate binto bya nita pia nita ne chirefo chiri chinge echi amate mwabako koruna nita trigo koruna si TVET SIDAC to kora ekwende ne ya kresa kita ngovere atanyona ya pier muri examination ya kare sana so mechanical ngo vale grades pia inita program ndobwate masonary kwa gaja tadras mokole na masonary ya building ya TVET SIDAC na bako kore anita ndobwate carpentry and joinery tukatwara plumbing tukatwara electrical installation tukatwara food and beverages yego koru inita ndobwate hair dressing and beauty therapy pia nita ndobwate dressmaking as fashion yeto kunyoka dressmaking and tailoring bado ekokoru na nita na ndobwate welding na ekokoru na nita iyuna under the short courses ne chikosi jiri koira inse yo mwaka oyomo na kosi ekoira inse yo mwaka oyomo sa singine tari ko capitation ya serikali itora tena na kina ngochore kwa apply pant ne chikosi jiri chinge kitegete chipesa chinge ogoso emetinye bere emetinye tato emetinye sita wakole kosi yao so kato bwere kanire alikaroka ni denga libinde byon spinto bwa short courses to katwa SIDAC nene do whatever na more than 200 so abantu bale ready ko colleagues principal to bwata Olivera working by the way principal ito ale kichana talimo gako limo goto gochora tabna gochora sundo kobisi matakera mu bwato muntu moke no muntu ambitious ikero ino muntu takere gotira gochigoro akero ko be ko mona mu bwate principal moke uyu mate na bwate efficient kegera nategete gotiria abantu aba gochere vogeto principal ito ne kichana keke na ndento bwate ki deputy chaye deputy administration ko madam Kalista na deputy academics ko Mr. Ombongi abantu barabake mbara ntubwati bakaka ali kero kate kino gochororo tokonyara bakaka bako tuga tena ki abantu abe basundogete na abantu bara ambitious balere diko colleagues na batebi karengo bana ringe namba ya registrar kero tete kwa kere registrar direct umosaba admission tiamba somere namba ya registrar na bara beto aka yeskuru tete konyora secretary namba ya registrar akor ku Mr. Keva Mogaka 0726 077 106 tianyirolere Mr. Keva Mogaka 0726 077 106 simi ya enera onikerenkaki kora mwakere nande nabago kolifa nyene department ya fashion yate getoto arubu manyimono nabako mbekere extension ya ndangeli amboli ngweresere buyamono kalia services nerororo naboko boli bweresere mono. Asante sana. Alright, asante nduchenga bagote banga kilicho na mwanzo kikose kuwa na mwisho kero komentera mwalimu andake iguringana ya anyare ko kwerera igurishigaki kwa boli yanganto bwate workshop chisaine yo mitokwa ni igoro ya building nitake okwandira mangana computer and informatics computer ntu abete privileged actually ntu bwate ekwe computer tokoroka chitume twae tuchi computer ne government chira about 100 and abana baito bali ba go train computer na actually even the staff we have inducted them abantu ba trainiri echire enough and enough igonto bwati kende getoborete keroka birie bikebigo tobora buna oyo minta kwanire ngotema tole biatoka wetero mo principal ito na procurement office internet na ndenkwa nenga actually buna bono employment ya last time asamangana department yo minto damakiri atendete etwatwara bokongo ntobwati abantu bifite twari kweberera abantu naki motagoja mokoligu interview lingane lyateba air dressing and cosmetology twachi tukagundwa nga abantu abange bakora just one thing bali go correct combination nekero to advertise libagelio nigo tukonyora nga omwana gakorete hair dressing takoleti beauty igo onali kusaba abaibuli baito ba use this opportunity
nande barore ready market yo monto o kuchikonyora emirimo bwangu ekero ba trainiri asamangana aya dressing and cosmetology. Actually a system ya keroka gerengi yabuno mwalimu atebire buna bono administration ya itubuna bateba omwana ochire keroka cannot regret to bata mo debut to academics okuru kombongi na beruete sana kokomonyora very early in the morning oikire school koranga classes ya kolregento keke abana bachire class na balimu ba attended and asenchire yo ntwanya konyora complain bana baito mono ekero bakora amatemo ekogera ngosomi gubali nande bachi banyora manganari basomire ase amatemo ari barekoye. Asante sana balimu Igorechinga kianda in few words why Keroka and not for example Nsarigo Technical bana kwanire in few words bana kiko montana chole Keroka tingiro mwana afunzi Nsarigo college mwinuka in Keroka there is total commitment and collective responsibility in handling amanganons p aliye college akogera mwana ochirororo aumera neno kugani kwa moyo kina kindate bo mo na ekende munatuate training material kende ntuate abantu bwate nav money personnel 200 plus competence who are competent and well trained. Okay, yes sir. Madam, why Keroka? Ndata kuru egente kemonkeri naki nabona matemtu akora November December akasoka tobwa 100% pass mwana tagoja tana naki njoma ite school eli nkonyoba senge njongo enda ingwe tobwa 100% pass twatebira mangana trainers. We have very competent trainers. Twatebire workshops. Keroka is not a small school. Ora jatana ne school kariko chakabone gatera atwara binto machines bono totemna fashion embwate industrial machines chiriora ta ko soma onyore binto bisaine tali school ya bono iga twacha konya compare ni school ende kariko chakabone iga tena bono tokonya ko use kole ko tokonya ko igasa ine school ya chagete kare ya twalira machingo nako ne bwate saine kali bono tokochaka na to understand inkyo mwana atagete konyore skill na ndingikera mokonya sobogema Nsarigo tara kora pi kowe kanali ngege tukiriga in fact buna na ateba inonye na mangana sports Nsarigo TV zitibwati nonye ne pasi ko ira abana emecheso aguno Nsarigo lakini Keroka mubwa Keroka tubwate chipasi yes chiko ira abana emecheso asebago chikokora emecheso iju naende buna na kwana amangana ye fees madam nanyeresera narako nyara okorora abana tabange akoba beregas intuga togote baiga muno mo principal itagote anye kubwate obokongu ne fees inchuwere chisco all right inchuwere kwanyoro mo principal ito admin na arali madam Calistas kwa muheresire bakwane no mo principal monene mwana takogendanka igokuganyolete fees umwana osoma mangana itakogera abantu baje Keroka ntutotazeli bana gaki mbagocha basome. Alright, asante sana omuchumuliringa nkole ngikirago no togokolera tema itinga nimetinga etimu nene kengma balimu abanafunzi omusike Benson Obobe oyo baligete mu principal nabandi babaroche naliko yo muntu naru bwatelinga elimu igali oko batebingambi yamona asinchimere mokora nabatugokolera gago madamu ago akambye mono leche sebaliba Keroka baligireti asaba ligereri baito nabaminto ba Keroka twakirembu yamana sengencho yo mu principal Mr. Obobe twakirembu yamana sengencho ya deputy to Kalista na that's Madam Kalista, deputy academic administration, deputy academics to Mr. Mbongi na administration yote tuanyake nambu yamono tobwate the finance wa HOD finance Mr. Philip. Asante sana sengencho
yogo support keroka ne support yebwate na singinjo yebwate administration erengia tobwata wa human resource manager Madam Mary to monyo ira senga kibune ya singinjo au kendete kure support erenero godiri amangana human resource onyara komana ke abari mu mpaisa ine andanzi kekera tobwati abari mu bapa public service bataisaine konyara tore to komenta bari mu bari kira board of management komo chira tore na twanyara ko to komenta bari mu abu automenta human resource so twakerembu yamono asabantu bonse bakaroka kendera buna mulego monyara ko bomogo kolegasi abantu ba administration desk twabainyoire egasi mogenderete gukora nengiya singenjo itukurukara ko kurugeita ere very welcoming mnogo soiga na bokonyara ko ba welcome Mr. Kisito no arali na abande bako welcome abantu bya nando kwe direction ngayobwendete kosoa so abategereri boito data abana keroka technical na I promise you will see the results. We will never frustrate you. Nariko kuba mwanafunzi okeroka na bana alicho kukuminga madam nkiurago kere wakirimbia mona bahalimu administration otiga banafunzi ntutro onyataga nafunzi keroka tekobo komogonya nali akoira keregento yes nintagete koiranĩria bonsi abatotegerere ngambi yamono oh yes na bababulira amaswali twabairaniire abanafunzi baito bakeroka bali bagenderete na bali industrial attachment batotegerete ande bagenderete konia keroka biya abara twabakire mbi ntoli kwebo mo registry to actually amangana go deal na marketing at the center of the registry na ande na very often now and again buchinga kichinyinge babaire gaiga twaroremo ko babeke studio yani chi video chile chingiya chiko market keroka goteba igonta getekoiraneria Getembe TV Piamon sarigo na inu asogoto platform na gotuancha gotoni esaiti abasidia Gisemba Benjamin Kiraro nere Bishop Gisemba Benjamin Kiraro ayuna malitaye na mwalimu ejodi amangana applied science Daniel Oreko mwalimu amangana alia kurukunga mechanical department na boigo madamu wa Roda Makrina ejodi fashion designer kelcho sangirina mwanchumuli strong and courageous view listen kurumambia chisa ikobiri chamambia mpaka bono tulingire kusigetindiga iga Matilda Kimtobaigwa Onkorgo James Kibacha na boigo ayo mwenyene kurwa studio timu mbao sana tu wabwate nire gaiga studio nasema linda kurunga Eugene Matogo na boigo Wilfred Matundura na boigo mwanchumulili ni bati kijana kianega banafunzi bari attachment aba tindi sana bako ne kina barabunga ba baire 92 gaiga asobo iga bonsi kwa jumla ayo mwanchumuli tumirane kero tugende usanga ankyisa day ketusangamo naye nchira ya bene nchinguru kwa Geoffrey Nsarigo mwana buliro bye bye for now. God bless you so much. See you tomorrow same time same program. Tumirane ankyo. Thank you so much. Getembe